Sırtlan sürülerine yem olacağımızı mı sandınız? Bilesin ki kurt pusuya düşünce nasıl kaçacağını değil, nasıl intikam alacağını düşünür. Benim önüme çıkacak herkesi ve her şeyi acımasızca kesip atarım. Gönül yaramızın dermanı için savaş dursun, kardeş kanı dökülmesin. Gayrı Kıpçak yurduna dönerim. Oğullarım sana emanet et. Sen de Allah'a emanet olasın. Ne demek olur? Bakalım sizi elimden kim kurtaracak? Ben kurtaracağım. Alpaslanoğlu Melikşah. Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de.